Dhalai District Samonu RD Block ni BDO Lalit Chakma no kubuni block o transfer khlainani sanmung sanwi amchaini Wanjwi Tripura thangsa khe khorang tisai block gerep salaikha. Amchaini lukurokni kok silchamung Samonu block ni BDO Lalit Chakma ni thani nangkukmani samungni bagwi bini signature naharnani thangwi bo jai khlaijakya khai tonijago. Mungsa samungo bo saktharmung kwrwi. Amchaini block ni BDO Lalit Chakma no kutulwi nohorwi mankhe amchaini hamkrai wngnai hwnwi bo salaikha. Ready? Puila hambai media ebong social media no. Tani bagwi hinklai boni hunti chwng sara Tripura rajyoni borok bai joto bai chwng jogajog tongmango. Tini noni bwswk tino chwng chini Samonu RD block eba khlai DCM, Deputy Collector, borom gwnang Lalit Chakma chwng bini against o kok sana nangkha. Tani bagwi hinklai thangnai 2018, 19, 20 obo jora je somoi ang Longtrai Valley sub division o chini parani okra chakrani ST PRTC khaini thangtani o. Ang hai borokno bini thani thangwi hapkha hinklai signature ni bagwi tini Aadhaar card, I card, ration card, obo hai 1971 soni document gwnang view bo. Phunuk maya hinklai signature riya. Mane chwng ST PRTC khai maya. Ar bongni jatini, tau jati dibai kok sathai klai, bongni jatini hinklai, obo phone kok sathai sathai no bo signature ri rwo. Oboni bagwi ang chini Rajya Sarkar ebong DM sir bon thani request khaio, obono nok sothik todonto khlaiwi, enquiry khaiwi, bono Samonu RD block ni tau BDO bono transfer khai nangnai. Oboni loge ar kisa ang ijige khusai sana nango. Jokhon 2020 o hapai drwgo chini Bon Kumari, Bon Kumari obo hai forest ni jaga no se bo political power bai, office ni power bai bok dokhol khlai sibika. Chwng bo Samonu basi wngwi thangwi obono chwng kaska. Kintu o jiga o ekjon DC, ekjon tabuk Samonu ni BDO wngwi bo bwrwi kok sa. Age CPM ni amal ebong Niraji ni amalo 5 kilo, 7 kilo obo jiga rogo kwbangma Tiprasa no ri rwkha. Aibini kaisa bo kok sanai kwrwi bwle chwng tabuk no twmani bwchai phai o kok rok sao. Obo simiya tabuk Samonu phai sokpai bo tabuk bo BJP bai, BJP ni neta rok bai jogajog tongwi, BJP ni jealous bai jogajog tongwi no bo tabuk kwbangma jara BJP khainai bongno wngklai double demand tangya bwdwi ri tongo. Jara onno party khainai kwkhrang, kuphur, kwchak ebong CPM, Congress je party khainai bono wngklai ekdom bonchito khai tongo. Oboni bagwi tini nok nugwi mankha chini Samonu basi joto BDO ni against kok sago. Chwng arbo koyo Rajya Sarkar ebong chini DM sir no bono bwswk phari taratari transfer khainani wngthung. Obono joto thani koimung, chini Tripura Sarkar bon thani bo koimung, DM sir bini thani bo koimung. Ar chini e Samonu joto borok tongnai bon demand bo obono tabuk kaisa kaisa khe joto swngwi manai. Jodi ani kokno misa wngklai nok proman naidi, enquiry khaidi, obono bwswk phari taratari khaima kha wngklai hamnai ang khaklai aswkno hambai. যে বিডিও ললিত চাকমা, তেনে শুধু দুর্নীতি, কেলেঙ্কার, সব দিকের থেকে কথা সত্তা শোনা যায় যে তেনে মানুষটা ভালো না। হ্যাঁ, আমরা এখান থেকে মানে জনসাধারণ সবাই এক হয়ে গেছি যে তেনের বদলি হইলে এই এলাকার উন্নয়ন হইব। হ্যাঁ, মানুষ যে ললিত চাকমা খুব একদম সুবিধার না মানুষটা। আর আমরা অতি সত্বর তার বদলি চাই। এই বদলিরে সামনু এলাকার অনেক উন্নতি হোক।